Бээр кел, дүрген! Ам дижер бе? Ам дижер. Шам чаш алыр, чаш. Чадаана. Чадаана. Ол оттур иши. Ана мунукчулар, ана оттушур. Бир хар яттыңар. Дүрген, дүрген, чай, адаарга дүрген, эртергели, дүрген, үндүрер чейин, дүрген, дүрген. Марак, Тойбуха, Марак деп каан. Дүрген, эртергели. Көргөр, көргөр, анан көр. Сегбер. Ора. Давай, давай. Я, это. Кыргыс Сайын Владимирович. Номер. Бо бижиттирбээн аът келди. Бараш бижиттирип келди. Саргы ачы-даа бижи. Бегзи Александр Андреевич. Калбааны. Муну ады? Бо буян. Айын. Бо адан. Чүдүр, чугаала көрдүн, чугаалар. Богба дейм, богба. Ээзи кайы? Ээзи кайы? Ээзи кайы? Айдаш. Туңар, туңар. Киирбейн тур-ла аъдыңны. А, улуг деп турар. Эртер ая. Дем не ада ол аъттар кайы элегез аъттар болду. Ой, ана көстүп келди. Эртер, эртер. Ам оон бир кейлдер, бир богба зор турар. Шуда. Тур, тур, тур. Арыг доо. Николай! Бала! Ол, ол, доо, доо. Богбалар янында. Болат-оол Аян-оол, Алдын-оол Карат. Кенде Дайык, Николай. Кайы, кайы? Алексей. Ава, үш харлар. Чаала чок, буюр. Чаала чок. Чаала чок, буюр. Харлыг, харлыг я. Харлыг, хар. Моңгуш Айдың, Шакалович. Азыгар этпей акым. Доругар, доругар. Адам очурлу. Алдай дөндүрүп алды. Ай. Көк бура атпа? Көк бура атпа? Сес тугаар номер этпейн-дир, ажы. Ийе. Чок, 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 чок. Ваня, эй, улуг ашчы, миннип койган ашчы. Сес дугаарны демдеглеп. А? Сес дугаар эртпээн демдеглеп. Во, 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 во. Эй, а, бо беш дугаар. Ээзи шүлээнни салбаан бе улустарны? Чок, улустар эң-не сөөлүнүң мурнунда. Ийе, дем ол бора богба ыза дуунда шуут халып келгештир шей. Кайда бердир? Ол неме, тыртпаң кижилер. Автобус шыдаар ол. Дозалгыннар ол артып калган ындыр. Бир ийи дугаары дуу бо уже кире бергеннерге азы дуу ол кирип чыдар чалыр. Сигналдарга ол чаңгыс чүве-дир. Туттурбас. Кайда кээр ол? Чоруур-дур Чеди-Хөлдүң Ак-Талдан. Ийи дугаарында Хомушку Аястың Победадан келди, аъдын кел чыдар-дыр. Торгалыг аъттар чок бо яамда. Дортуй аарып каан Торгалыгдан. Солун медээ, солун медээ. Хомушку Аястың аъдының улугчузу кыс кижи болуп турар ам арта. Хомушку Аястың чурттакчызы. Келди, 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 келди. Кайда туттуруулар? Белен бе? Коргунчуг аъттарың ажыр болза ана. Аныяк малдарывыс, малдарывыс. Келди, келди, келди. Опа, маңара. база үш оол деп. Ийи, үш оол деди. Аттары кымнар? Ийе. Чаның, Аяс, Аюр. А, бир даар. Ам боду каш класс болуп тур ол? Ам каш класс, дөрт класс. Каш харлыг болур ол? 10, 11. Если девочка ездит. Но это не так страшно. Просто если не думать про это, то всё нормально будет. А лошади же тоже умные, да? Они же не могут тебя просто так сбросить или уронить, или... Ну, бывают такие лошади. Ну, так-то всё нормально. Ни разу не падала? Нет. Ты тогда сама решила, что надо будешь? Да. 2 года назад или всегда хотела? Да, я всегда хотела. Ну, можно сказать, что я родилась, ну, типа, в седле. Почему? Дашкыш. Аъттар чок боор. Ну, чамдык аъттар болур аан. Чаңындан хамааржыр боор дийин. Тоже характер разный, да? Да. Так, наверное. Ну, он ынчаан шурар-шарар деп бар дийин. Можно понять. Ну, с детства, да, они же маленьких таких, в конюшне же бывают, да? Там они же никуда не выходят, только на одном месте и стоят, поэтому из-за них психика ломается, из-за этого. Чогум ана ол бичии аъттарны төрүттүнүп бергелей, орустар аан, орус аъттарны борчапан. Орус аъттарның психиказы ненормальный боор дийин. Ам тыва аъттарын чогум ажырбас. Ам орус аъттар чүге дээрге кожачный тудар болур. Ийе, кожачныйга тудуп алгаш турарга, кайнаар төнмес чаваан. Ол-ла хевээр бичии кожазынга хамык чүвезин, чем-чамын эккеп бээр болгаш, орта үнмес болгаш, ынчап баар болур ийин. Ам ана шуут тенек аарыг ышкаш боор бе? Азы кандыг болчу? Чок, нормально. Ана аътташка чат боор аан. Ам чүгле мынчаан хол-халын мынчап-мынчап туруп бээр боор. А, вот это, ол холун мынчап туруп аар дээрге-ле немножко психика деди. Челер аъттарны суг аъдын, ой, аксын таптыг тыртып албас болзуңза, ол аът сурап-шарап база маңнап-муңнай бээр аан. Оон ол дээштиң. Ам ол аъттың туразы улуг ол бе азы чүге ындыгыл? Чок, аът девидээштиң. А, девидээш. Ийе, девидээш сурап-шарап эгелээр. Ам кырынга чораан кижи аъттын девидетпес дээштиң аксын тыртып аар аан. За усы. Арыңмаай херелдиң аъды-кежи бердир. Ийи дугаарында. Кая ол хуу боттарыңар тыртып тураңар ол өгбей? Ынчангаш чонувустан дилеп каар бис. Аъды оруунче бичии оолдар, таварыштырбас, ажы-төлүңерни холуңар меңээ салбаңар. Экзеп бээрин дилеп тур бис. Сайгарар оолдар-дыр. аъттарның база түңнелин база дамчыдып берип көргер. Чеди-Хөл кожууннуң Элегес улузундан Чымба Буянның аъды. Караам чажы төктүп турда, кайгамчыктыг өөрүшкүге кара туттурдум. База богбаларга бирги черни тиилээн Шагаан-Арыгның чылгычызы Балчый Буян Очур-ооловичиниң калчан шилги аъды чаңнап турар-дыр. Балчый Буян Очур-ооловичиниң болза ачазы Балчый Очур Билижинович болза черле чүгүрүк аъттыг чораан-дыр. Арыг-Үзүү сумунга ДК-25 совхозтуң болза шыырак малчыны, чүгүрүк аъттыг Очур дээр турган, ийе. Ооң оглунуң өөрчен ажылдап турар оглунуң аъды эрткен-дир, эштер. Кара доюн халып көөрге, кара баарым харлыгып кээп, караам. Ол шилги богба ол-дур, ийе. Балчый Мерген Очур-ооловичиниң чылгызындан үнген аът-тыр. Дуңмазынга садыпкан. База ол ышкаш аныяк чоруктуг аъттар чарыжынга бешки черни чаалап алган Ишти-Хемден Шойдаң Буянны шаңнап турар-дыр. Ийе. Чочуп каап, маңнап каап туруңар. Бис кайгай бээр силерни, кайгал эрлерни. Үзүүнден Балчый Орланның аъдын шаңнап турар-дыр, калдар аъдын. Бо база-ла Балчый Очурнуң, Дүлүш-ооловичиниң оглу-дур бо, төрээннер. База ол ышкаш аныяк чоруктуг аъттарга ийи черни чаалап алган Хендергеден Доңгак Вадимниң аъдын шаңнап турар-дыр. Хендерге доңгактары! Чаа, аныяк чоруктуг аъттар аразынга Бирги черни алган Элегестен Иргит Айдыстың адын шаңнап турар-дыр. Чеди-Хөл, Чеди-Хөл, Чеди-Хөл хөй байзаларын ап турар-дыр. Бо мунукчу оолдуң ачазының ачазының ачазы бистиң Хайыракандан болза Оолдур Хемчик оолдуң оглу. А бо болза поколение болза дөрт дугаар поколение. Түлүш Хемчик оол болза бистиң Биче хурал даргазы турган. Ийе, дем-не-дир аа. Ол чыраа эвес, ол саяк чоруп тур ол. Чаа, дараазында аныяк чүгүрүк аъттар чарыжынга бешки черни чаалап алган Бады-оол Айрааттың Калдар-Ада орук адын шаңнап турар-дыр. Бешки черни алган. Бады-оол Алексейниң оглу-дур бо, ол Сукпактан. База-ла аныяк чүгүрүк аътка дөрткү черни алган Доржу Байырның орук адын шаңнап турар-дыр. Аныяк чүгүрүк аъттар болза, Доржу Байыр болза, Тыва Республиканың хөй наадымнарынга аъттары эртип турар. Ооң оглу ол-дур ол, 6 харлыындан эле аът бажы мунган. Аныяк чүгүрүк аъттар чарыжынга үшкү черни чаалап алган Чаатыдан Барыңмаа Айхарелдиң ак холдуг калчан аъдын шаңнап турар-дыр. Ийе, байырдан чедирээлиңер, ийе. Ынчангаштың чыдагла-дыр чүгүрүк аъттыг база. Аныяк чүгүрүк аът чарыжынга ийиги черни чаалап алган Элегестен Ооржак Чалымның шилги аъдын шаңнап турар-дыр. Аныяк чүгүрүк аъттарга болза бирги черни алган Торгалыгдан Доржу Эртинениң Калдар орук аъдын шаңнап турар-дыр. Доржу Эртине Александрович кайы? Доржу Эртине Александрович. Чаа, айырбас оглуң-даа кээрге, я, бодун черле көөр-дүр, Эртинени база. Черле Тыва Республиканың кайы-даа булуңнарынга чеде бергештиң, Байыр-биле Эртинениң аъттары халчып каар, ийиден-даа кээр, бирээзиниң бир дугаары-даа кээр. Черле бо алышкыларның аъттары Тыва Республикада четтирбейн турар-дыр. А чамдык улус чүгле Доржу Байырның аъды эртип турар деп бодап турар-дыр. Ындыг эвес, Эртинениң аъды база үргүлчү эртер. Каяа-даа база. Эрткен Шагаада база сүржүп алгаш келген. Чадаанага база Эртинениң аъды база ол улуг чарышка база эрткен чылын база эртип турган. Улуг чоруктуг аъттар чарыжынга бешки черни чаалап алган Хендергеден Оруспай Буянның орук аъдын шаңнап турар-дыр. Бо Шагаада база Доржу Эртинениң аъды эрткен. База ол ышкаш чоруктуг аъттарга Сукпактан Бады-оол Алексейниң кара аъдын шаңнап турар-дыр. Тиилээн аъдывыс. Ийе, хан, Бады-оол Алексейни хүндүлээр бис, ынчалза-даа бо Бады-оол Алексейниң бо кара аъдын кижи көргеш, шуут баары ажый бээр-даа. Бичии-ле аъдын, бичии-ле хайнак аъттан. Бистиң эрги Тываның аъттары дег. Орус чуртундан аъттар эккелгеш, салырга-даа, эрткен чыл, бурунгу чыл улуг Тываның улуг наадымынга аныяк аъттарга эртип турган. Ам бо үеде база эртип эгелей берген улуг аъттарга. Дөрткү черни алган Чаа-Хөлден Даккажы-оол Мыя-оолдуң орук аъдын шаңнап турар-дыр. Дөрткү черни алган. Чүгүрүк аътты көрүңер. Үшкү черни алган Торгалыгдан Седий Чингистиң орук аъдын шаңнап турар-дыр. Хартыга дег түрген, кайгамчыктыг чүгүрүк. Седий Чингистиң бо орук аъды болза, улуг чоруктуг аъттар чарыжынга тиилээн Сукпактың Бады-оол Алексейниң кара аъдын шаңнап турар-дыр. Бурунгу артка болган улуг найырларга болза эртип, Балгазынга болза ийиден, оон Сукпакка ийиден, Балгазынга бирээден болза, бистиң байырлалдарывыска база үргүлчү бо 17, 18 чылда эки киржип келген спортчувус-тур, эштер, Чингис. Аъды үргүлчү бир-ийи дугаар черде республикада чоруп турар. Арыскан күдээзи-дир, арыскан. Улуг чүгүрүк аъттар чарыжынга бешки черни чаалап алган Торгалыгның Санчы Эрес Тумадовичиниң шилги аъдын шаңнап турар-дыр. База дөрткү черде Кызыл кожууннуң Кур-Чер сумузундан Иргит Радиктиң Мелдер аъдын шаңнап турар-дыр. Караан чажы төктүп турда, кайгамчыктыг. Үшкү черни алган Торгалыг сумузундан Кыргыс Сайынның Калчан шилги аъдын шаңнап тур. Улуг чүгүрүк аъттарда үшкү черни. Тумановичтиң ам бодун таныыр-ла силер, ийе, ам, ийе, аъттарын шаап турар. Тумановичтиң ол дөрт дугаар халып келген аъды, онза чүвези болза 16 харлыг аът-тыр. Үргүлчү байзаларга турар. Улуг чүгүрүк аътка. Ийи дугаар халып келген аът, ой, ой, буруу. Ийи черни чаалап алган Торгалыгдан Санчы Владимирниң Дорук аъдын шаңнап турар. О, Санчы Владимирниң аъды. 16 харлыг. Ии, Владимир-даа канчаар аът. Улуг чүгүрүк аътка эрткен аът Элегестен Иргит Айдыстың Калчан шилги аъдын шаңнап тур. Аалдап кээп турар Иргит Айдыс, Бады-оол Алексей болгаштың Чеди-Хөлден хөй санныг төрелдеривис болза, бистиң бо республика масштабтыг мындыг аът чарыштарын болза үргүлчү каастап кээп турар оолдар, бир эвес бо улус чок турган болза, Улуг-Хем аъттары боттары халчыраан. Кончуг көрбес силер бе, база байырдан чедирээңер, оон соңгаар база тускай шаңналдарны бээр бис, ийе. Чогум мен именно мен аазавайн тур мен. Анаа бээр бис, силерни хүндүлээш-ле. Бады-оолдары-биле чугаалашкаш. Курай, курай, курай. Курай, курай. Алган Идалдан Хоолуг Аримниң Калчан доруг аъдын шаңнап тур. Дөрткү черден Бии-Хемден Шагжы Андрейниң аъдын шаңнап турар-дыр. Буруулуг болзун, Сесерлигниң оолдары үргүлчү кээп турар бо. Үшкү черни чаалап алган Чодураадан Дамбар-оол Эрестиң доруг аъдын шаңнап тур. Ийе. Башкы Доңгуовичиниң оглу-дур, ийе. Боду ам Доңгуович бо оолдарын болза баш, ийе, спортсмен кылдыр кижизидип каан турган кижи, ам ооң соонда боттары ханам бо назын база ап кээр кижи. Кижи улгадыр, ийе, ол бо оолдар болза ам ындыг эвес, спортчу кижи болза аътты чарыштырып эгелээр чүве-дир дээш, шаңнал-макталче чаа кирип эгелээн оолдар бо аъттары. Ийиги черни чаалап алган Ээрмектен Ондар Артыштың ак хаайлыг кара аъдын шаңнап турар-дыр. Кижи аъды эртерге, шаңнал кирерге шуут ужа бээр чазар чолу, анаа черге дегбес. Шииң айнып турар оолдар. 40 километр хемчээлге болза ам чарыштырган аъттарны шынап-ла артты ажыргаш, хемни кежиргеш, аътты чөнүп кээр дээрге шынап-ла ам болза-даа улуг дистанция болуп турар. Ынчангаш черле ам тыва кижи аътка-ла, аъттарынга-ла өзүп, аъттарынга-ла болза ам ажыл-амыдыралын кылып чораан мындыг төөгүлүг, адаанныг малывыс-тыр. Ынчангаш эрткен аътты шаңнаары-биле улустуң хөөмейжизи, бистиң Тыва үндезин культура төвүнүң даргазы Игорь Михайлович Көшкендейге бээр-дир бис. Ынчангаштың болза ам эрткен аъттың ээзин болза бээр чалап, Доржу Байырны болза бээр бо шаңналын ап аарынче болза чалавышаан, дуу ол мында тиип каан өг бар. Ол өгнү болза ам бузуп бээр. Байырдан чедирээлиңер, эштер, Доржу Байырга. Улуг-Хем кожууннуң адын тудуп, Тыва Республиканың улуг наадымнарынга үргүлчү аъттарын эрттирип, ана өйлеп эрттирип турар. Бо чарышка болза Доржу Байырның аъды эртер деп бис чугаалажып каапкан турдувус. Ийе, өгнү алыр кылдыр. Ийе, черле. Тыва үндезин культура төвүнүң болза ус-шеверлери. Бистер болза ам черле үндезин культураны сайзырадыры-биле тыва өгнү болза кылып эгелээн бис. Бир дугаар тиккен өгнү болза Тыва үндезин культура төвүнүң херимниң иштинде тип каан. Ам болза бо Торгалыгның чону тип алгаштың ам черле байырлап, адаан кончуг деп чүвени бадыткааны чараш-тыр, түрлүг-дүр. База катап байыр чедирип тур бис, чээн. Хоочун улуг мөгевис, База малды малдап, чылгыны чылгылап чоруур. Чаа, база катап байырлал, эргим чонум, күзеп каарывыс болза, ол ам тыва чоннуң болза үндезин, чаагай чараш чаңчылдарын болза хөгжүдер, моон-даа бурунгаар бот-боттарывысты хүндүлежип, деткижип чоруур-дур. Ынчангаш Улуг-Хем кожууннуң болза аът федерациязының мурнундан болза бо Чааты сумузунуң хоочун чурттакчызы, аът спортунуң болза хоочуну болза Ажы Токпак Ондаровичини болза деткип, аъттың эзерин болза федерация мурнундан болза белекке берип тур бис. Ийе, байырдан чедирээлиңер. Буян-Доржу Очурович болза кожууннуң аът федерациязының даргазы-дыр, ооң мында болза чанында чоруп турар болза секретарь Муса Кыргыс. Оон болза тыва аъттарга үш дугаар кээн аъттың болза мунукчузунга болза база Улуг-Хем кожууннуң аът федерациязының мурнундан Дүгер Долаан Мергеновичиге база бичии белээвисти болза Улуг-Хем кожууннуң аът федерациязының мурнундан сунуп тур бис, оолдар болза. Ажылыңар көстүп тур, дуңмаларым, ийе, база катап байырдан чедирээлиңер. Улуу-ла четтирдивис. Мен олуруп-олуруп, шупту төрелдерим болуп турардан. Чок, чок, ам дыңнаңар чүве. Чижээлээрге дем маа ол 18 харлыг мөгелерни база эрттирген Доспан Айдан-оол. Доңгуовичиниң база мээң ол Найдан-оолдуң адазы Доспан, ол алышкыларның эң улуунуң база, эң улуг угбазы база мээң кырган-авамның иези болуп турар-дыр. Ийе.